Foila cúruttu añára Cainar uore góli. Caina hoódde yían Borma loiyóre bout dhilla torika loiyóre lagaiya. Cainattu Bormattu beca beci jinis lager, ar beca beci communication ar connection ókkol lager. Foila cúruttu ki buli hoile tara Cainaye keéngorí politically Bormar bútore influence gorí faribó, Bormar bútore tarar takot keéngorí baçái faribó. Endilla economically tara mani tara loiyóre business hon torika loiyóre gorí faribó. Endilla social edde culture, tarar zibá niki tehzib, tamoddun ókkol asé, ín loiyóre keéngorí join goríbo. Endilla arekkán zoruri geopolitical, mani geographical, itara zomin loiyóre, itara zomin loiyóre lagaiya. Itara e duniya decor maze beci lamba ekkán border asé, zennanor maze securityr mamala asé, zennanor maze businessor mamala asé, zennanor maze beca beci koumor mamala asé. Endilla Borma hoóde dec yíanor uore beca beci maincóttu suk asé de hétolla, héçe bútore beca beci manúic asé de hétolla buliyóre, itarattu beca beci military zorurot, itarar bútore beci takotor zorurot, hátiyaror zorurot.